Blai ke hambai sini media takut songno, tai sini media friends lo, norok news to cover kayaknya bagi sengbai connect mani. Ini blai ke khamani sini sumpai sampai ja GV hospital lo. Ani right side tongo sini takut Akas Tripura. Bong kai YTF ni South District ni, YTF South District ni, bo orasa Vice President. Tayani logi tongo sini Amrit Rathod bo he koroksa social worker tai simoro khanaka dirgo din romai kisudin sitango je takuk Akas Tripurani bini cherai asaimani 3 mas angmani pore kaisa infantile very ni kaisa rukungkha breathing ni problem ngo saskosto ngo tai dud roksaya ambage blaike problem ngi cherai ni condition blai serious kai ICU wo matonika fole sini takuk Akas bo sini Rajkumari sini MP Kriti Singh bai bo kanek mani pore o kokno blai khak hamjak mani bagai sini Rajkumari khak war bai khe sini khasukta Rajkumari bo chubana ni bagai financially je bini torof theke rohorka sini takuk Amrit tai personally ano tai sing haimani pore tini takuk Akas nindu sino sing hand over khlai rei nikha tai singobo sanan nu singo joto sini warrior sokno obo haikeno saya ni taimo kaisa rukungo kaisa bemar ngo kaisa jaga hamya saya ngo gobangma ampi chugya jorawo sing jotono palbak saka mililai chuba lainani abo sini daitto sini responsibility habuba grabo obono sino dagiwo spread love amjak mungno spread khaidi tai je kono jagao sini warrior sokno diprasarokno kaisa hamjak mungbai chuba lainani tini singblai ke khat tongthogo tai khat fur ni bisingtei sini Rajkumari sini khasukta Rajkumari Kriti Singh dempor mano blai ke hambai marwa bini chaitok mung bini naikol mung bai bochuba mani bagai haisi maharani no bini oba hai step namani bagai singblai ke hambai tai taku Akas no sing khanin musong kunu wana jaknai khiri joto support bono thainai tai je nangmani sing bono support khlainya haisi hambai